Aql-aɣ deg useggas ajdid, laslama-nwen ay Imaziɣen. Iyyaw ad nmeyyez ddunit n wass-agi. Ilemẓiyen n wass-agi ur ttusumen ara, ayen ttxemmimen qqaren-t, ur qebblen ara s wannuz leɛwayed imawlan-nsen. Ayagi yelha neɣ ala? Tilemẓit n wass-agi fiḥel acu d laṣel-is, tettbedday weḥd-s, fiḥel acu qqaren wiyaḍ. Ayen ɣef ttuḥermen imawlan-is txeddem-it. Ɛni bunadem ur yesɛi ara lḥeqq ad ixdem ayen i s-ihwan? Tagi tettusemma d tuffɣa, ɛni? Acu i tettxemmimem kunwi? Deg ddunit merra tura, iffeɣ-d lǧil ilemẓiyen yettqelliben tidet d lḥeqq. Ur qebblen ara kan ayen qqaren medden, lameɛna ttmeyyizen kulci, iwakken ara afen ayen i sen-yettaken lḥuriya d lehna n wul, ayen ur nelli ara kan d ddin uqemmuc iffren lbaṭel deg wul. Si tmurt n Leqbayel ffɣen-d wid yufan tidet-agi di Lmasiḥ. Llan wiyaḍ yebɣan ad cerken deg wayagi, lameɛna ur ssinen ara amek. Ḥaca ma bunadem yumen s wul-is akk ara ihder s tteḥqiq ɣef laman-is i wiyaḍ. Ccher-agi ila yiwen ara wen-ihedren ɣef wayen i iḥeqqeq deg wul-is d tidet. Ad ihder ɣef tuffɣa i yufa di Lmasiḥ. Di lebda-agi useggas ajdid, ma yebɣa Rebbi, ccahada-ines ad tili ala d tamezwarut gar waṭas n Leqbayel ara wen-ihedren deg nnuba n lexbar n lxir ɣef wayen yufan nutni deg Lmasiḥ, amsellek d Ssid-nsen. Aytmaten d isetma Imaziɣen, nukni numen, nettkel ɣef Lmasiḥ d taḥqiq, alaxaṭer njerreb-it, daymi nehder fell-as. Fell-as ddaw igenwan, win yettunefken, swayes nettuslek, d isem n Sidna Ɛisa ad nsellek. Ttcehhad lanbiya, icehhed Sidna Ɛisa, kul yiwen yis, ad t-id-yaweḍ leɛfu s yisem-is. Mselxir fell-awen, ay aytma, a taytmatin. Aql-i deg lferḥ kra n tikkelt i sɛiɣ, i d-qeddmeɣ, yeɛni, ad wen-mmeslayeɣ ɣef Ɛisa, ɣef wawal-is, ɣef lefraḥ-is i ɣ-d-ittak. Iḍ-agi, bɣiɣ ad wen-mmeslayeɣ ɣef win izemren ad ken-isellek, akken i ɣ-isellek nekni. Ala Sidna Ɛisa i izemren ad isellek bunadem, u ad s-yemḥu ddnub-is. Asmi yekker ad iruḥ ad yuɣal ɣer Rebbi, ansi d-yekka, Sidna Ɛisa yenna-d: "Ad ruḥeɣ ad wen-d-heggiɣ imukan. Mi ara wen-d-heggiɣ imukan, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad ken-awiɣ yid-i. Akken anda lliɣ ad tilim yid-i." Awal n Rebbi yessefhem-aɣ-d menhu ara ikecmen ɣer ddula n Rebbi. Ur ikeččem ɣur-s kra n wayen yumsen, neɣ kra n win ittɛemmiden iman-is i lexṣara, neɣ wid iskiddiben. Ad kecmen ala wid ittwaketben si tektubt n tudert izimer, izimer n Rebbi. Menhu-t ɛni? Ɛni ahat d Sidna Ɛisa isebblen tarwiḥt-is ɣef leɛbad n ddunit irkel. Ass-a kra n win yumnen s Sidna Ɛisa, ad yettwakteb yisem-is di tektubt n tudert, izimer n Rebbi. Menhu-t ɛni izimer-agi n Rebbi? Ittusemma d Ɛisa, asmi d-yusa ɣer ddunit, yettwakteb fell-as belli Rebbi yefka-yaɣ-d izimer, izimer-is i wakken ara yemmet f lǧala n bunadem. D asmi i yettwakteb izimer n Rebbi. Yiwen ur izmir di tegnaw neɣ di lqaɛa ad yeldi taktubt n tudert. Ala Sidna Ɛisa i izemren ad tt-yeldi. Taktubt-nni n tudert anda ttwaketben yismawen n wid yumnen Sidna Ɛisa, izimer n Ṛebbi, iɛetqen lumma si nnger, ɛla xaṭer s yes i d-yettwaḍher lḥeqq n Ṛebbi s laman i laman, imi yettwakteb: "Aḥeqqi ad yidir s laman." Bunadem ur ittɛic ara kan s weɣrum, walakin s mkul awal i d-iffɣen seg uqemmuc n Ṛebbi. Ihi, ay aytmaten, Sidna Ɛisa i awen-d-ittwaxebber ssmaḥ n ddnubat. Kra n win yumnen yis, yettwaḥseb d aḥeqqi. I tura, a Yidir, tenniḍ-d seg llina ala d Sidna Ɛisa i izemren ad isellek bunadem, ad imḥu ddnub-is. Kečči waqila tetbeɛeḍ ddin imawlan-ik zik, lameɛna imi tufiḍ iman-ik txuṣṣeḍ, tqelbeḍ ayen nniḍen. Sefhem-aɣ-d acu yeḍran yid-k. Akken ɣur-m lexbar a Lwerdiya, kkreɣ-d deg tmurt n Leqbayel, imawlan-iw d inselmen. Ulamma akken qqareɣ nekk d ineslem, ttẓallaɣ, ttuẓumeɣ, walakin ur zmireɣ ara ad qerɛeɣ iman-iw ɣef ddnub, ɛla xaṭer ul-iw ibɛed ɣef Ṛebbi. Akken i yettwakteb deg wawal n Ṛebbi, yenna-d ɣef lumma-agi, yeɛni lǧens-agi i nettɛic akka: "Ttḍuɛun-iyi s icenfiren uqemmuc-nsen, walakin ul-is ibɛed fell-i." Dɣa aṭas n leɛyub ay sɛiɣ, walakin asmi qebleɣ Sidna Ɛisa, umneɣ s yis, fkiɣ-as ul-iw izdeɣ-it, yefka-yi-d tazmert s ara qerɛeɣ iman-iw ɣef ddnub. Ass-a, ḥemdullah, Sidna Ɛisa d lḥi, ittak-d tazmert i kra n win ittamnen yis. Umneɣ, daymi i heddreɣ. Sefhem-aɣ-d ɣef wacu i aɣ-d-ittak Sidna Ɛisa tazmert ma nqebl-it, ɛla xaṭer gar wid i aɣ-ittḥessisen, llan wid itebɛen ddin am kečč zik. Ɣur-i ddin am leɛbad merra, walakin Ṛebbi ibɛed ɣef wul-iw, ɛla xaṭer ddnub ay xeddmeɣ ifreq-iyi yid-s. Ṛebbi ur imeḥḥu ara ddnub s ddin neɣ s lḥaǧa nniḍen, walakin iḥemmel at ddunit armi d-ifka mmi-s awḥid. Kul win yumnen yis ur ifennu ara maḍi, lameɛna ad isɛu tudert n dayem. Asmi qebleɣ Sidna Ɛisa seg wul-iw, imḥa-yi ddnub-iw, yefka-yi-d ul ajdid, yelli allen-iw ɣef tidet merra. Dɣa mi ara ndewwer allen-nneɣ ɣur-s, udem yecceɛceɛ ɣer tafat-is, ul-nneɣ yeččur d lferḥ. Tura ad ḥemdeɣ Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa i yi-d-isellken seg ddnub iḥekmen fell-i. Yenna-d seg wawal-is: "Tura ihi ulac maḍi lḥakima ɣef wid yellan seg Ɛisa", yeɛni wid yumnen s yisem-is. S tidet, ccariɛa n ṛṛuḥ d tudert deg Sidna Ɛisa issufeɣ-iyi si ccariɛa n ddnub d lmut, ɛla xaṭer ayen ur tezmir ara ccariɛa ad texdem, imi refden yerra ccariɛa mebla lǧehd, Ṛebbi yeḥkem ɣef ddnub deg refden imi d-iceyyeɛ f ddemma n ddnub mmi-s awḥid, deg refden ittemcabin ɣer win n ddnub. Ayagi iwakken lḥeqq n ccariɛa ad ittukemmel deg-neɣ, nekni ur nteddu ara s refden-nneɣ, lameɛna s Ṛṛuḥ Lqudus. Tura ifka-yi-d ul ajdid, ikkes fell-i leḥzen, yefka-yi-d lferḥ-is, yenna-d seg wawal-is: "Ad k-nhuɣ, ad k-ssekneɣ abrid ara tebɛeḍ, ad k-sfehmeɣ, u ad ilint wallen-iw fell-ak." Ataya lweɛd ameqqran fell-aɣ, ay aytmaten d yessetma, di lebda useggas-agi ajdid, ad k-ssekneɣ abrid deg-s ara telḥuḍ. Ataya yettraǧu Sidna Ɛisa a wen-yessken abrid, tuffɣa seg wayen i ken-icekklen ɣer ddunit. Ad ken-yessken abrid unekcum ɣer lḥurya d unekcum ɣer ddula-ines lḥeqq. Umneɣ s wayen i d-yenna, ɛlaxaṭer tura zemreɣ ad xedmeɣ lxir i bɣiɣ, zemreɣ ad xḍuɣ i ddnub. Imi Sidna Ɛisa yella seg wul-iw. Kra n win yumnen yis, ur ittili ara unegzum fell-as, lameɛna win ur nettamen ara yis, illa unegzum fell-as, ɛlaxaṭer ur yumin ara s yisem n Mmi-s n Ṛebbi awḥid. Lumuṛ-is lhan, win i ten-iḥerzen seg wul-is. Mkul ayas, uḥwaǧeɣ nnhu n Sidna Ɛisa, amḍebber yelhan, ur nɣelleṭ ara maḍi, ɛlaxaṭer iẓra ayen illan seg wul n leɛbad. Ur iḥerres yiwen, walakin win t-iqeblen seg wul-is yumen s yisem-is, ddnub-is ar d at-imḥu, wa s-d-yefk tudert n dayem, ɛlaxaṭer ɣer wayagi i d-iruḥ ɣer at ddunit. Iḥemmel-iken, ifka tudert-is fell-aneɣ, f lumma irkul, immut f ṣṣaliba. 3 eyyam mbeɛd, iḥya-t-id Ṛebbi si lmeytin. Tura illa d lḥey s ṛṛuḥ-is deg ulawen. Kra n win yumnen yis, yezmer ad d-icehhed ass-a akka am nekki tura. Inna, kra n win yumnen yis, ad at-isellek tura. Tiwwura igenwan ldint, wi bɣan ad iddu ikker. Abrid yettwanjer ɣur Sidna Ɛisa, kulci yeḍher. Ṛebbi yettraǧu-ken. Ataya ay ilemẓiyen d tilemẓiyin yettqelliben tuffɣa iḍ-agi, ad tafem leslak ala deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad tafem tuffɣa ala deg win i awen-iqqaren mebla nekkini, ur tezmirem ad txedmem ulama d kra. Uɣal-d, uɣal-d, ay aqcic ɣer Ṛebbi, yessawal-ak ass-agi, kker fell-ak leɛḍil. Ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Uɣal-d, uɣal-d, Sidna Ɛisa icedha-k, yefka tudert-is fell-ak, lɛebd imi k-iḥemmel. Ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Croire aujourd'hui d isem yiwet tektabt ara nceggeɛ i wid i ɣ-iketben ddurt-agi. Tektabt-agi akked lḥasab n wussan i useggas-agi ajdid. Ketbet ihi i Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret Croire aujourd'hui, yiwet tektabt i wid izedɣen ddunit n wass-agi. Ad ɛawdeɣ lɛelwan-nneɣ. Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara nnuba n lǧemɛa ɣef 10:30 deg yiḍ, am tin n wass-agi lḥedd. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz, deg umaṭṭaf Monte Carlo. Aytmaten d yessetma, iffɣet ɣef useggas-agi s lefṛaḥ d teḥqiq. Amnet s Sidna Ɛisa, dɣa sseǧhdet iman-nwen s tazmert ara wen-yefk ad tɣelbem lxuf d lbaṭel deg wussan yellan zdat-wen. Azul.